Si no conocías esto de los aviones, probablemente te deje loco. Cuando las temperaturas son bajas y hay precipitaciones como nieve o lluvia, el agua puede acumularse y congelarse en las alas. Por cierto, me parece increíble que no me sigas todavía. Esto puede afectar seriamente la aerodinámica y la seguridad del vuelo. Por eso, los aviones necesitan ser tratados con productos especiales como una mezcla de agua y glicol, y con más aditivos especiales para mejorar su eficacia, aplicándose sobre las superficies del avión con equipos específicos antes del despegue para eliminar cualquier hielo o nieve acumulada.